بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан Къуръан цӀалиялъул, сужда гьабиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалана, къагӀида бугин абун, цо жоялъулъ инсан жив щаклъанани, гьагъаб жо аслуялдасан хисанадайин абун, цинги гъов вуссинин абун аслуялде, доб аслу жиб батараб жолъун букӀайила яги батичӀоб жолъун букӀайила, щаклъи нахъеги рехолин абун, нехеца эхие мисалги бачун букӀана, доб аслу жиб батараб жо букӀиналъе, якъинго лъалеб буго жинца каки чурун букӀараблъи, досде тӀаде бачӀана цинги гъоб щакдари, жиндир гъоб каки чури бихханадайин абун. Гьеб мехалъ нехеца абуна дос гъоб тӀаде бачӀараб щаклъи нахъе рехулин абун, аслу жинца босилин абун. Гьединго нехеца бачана мисал, цо жо батункӀутӀиялъе аслулъун жо бугеб. Досда якъинго лъалеб бугонани каки чури жиндир биххун букӀараблъи, гъосде тӀаде цинги щаклъи бачӀана жинца каки чуранадайин абун. Гьеб мехалъ нехеца абуна доб щаклъи нахъе рехилин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана сунатаб бугин абун, Къуръан цӀалиялъул сужда гьабизе, сужда гьабиялъул аят жинда рагӀарав чиясеги, гьелъухъ гӀенеккарав чиясеги доб Къуръан цӀалиялъул сужда гьабизе сунатаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана, как балугев чиясе сунатаб бугин абун, жинца гъоб цӀаланани, Къуръан цӀалиялъул сужда гьабиялъул аят, цинги гъос Къуръан цӀалиялъул сужда гьабилин абун. Амма имамасда нахъа вугев чияс, имамас Къуръан цӀалиялъул сужда гьабиялъул аят цӀаланани, гъос имамас сужда гьабунани гуронани, имамасда нахъа вугев чияс Къуръан цӀалиялъул сужда гьабиларин абун. Имамас гьабичӀонанани, гъов имамасда нахъа вугев чияс бокьун Къуръан цӀалиялъул сужда гьабунани, нехеца абуна гъов имамасда нахъа вугев чиясул как гъолъ батӀул гьабулин абун. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, имамасе сунатаб бугин абун, балъго алхӀам цӀализе сунатаб какилъ, жинца гъоб Къуръан цӀалиялъул сужда гьаби жив какидаса ватӀалъиялде нахъе вахъизе. Гьединго нехеца цӀалана гӀалимзабаца бахӀс гьабунин абун, ЖавамигӀул ГӀизам абулеб тӀехьалда жаниб, тӀатун алхӀамги, гьединго алхӀамалда хадуб цӀализе Къуръаналдасан сураги, гьеб тӀатун цӀалулеб какилъ бахӀс гьабунин абун гӀалимзабаца гъоб Къуръан цӀалиялъул сужда гьаби имамас нахъе бахъизе сунатаб бугин абун, имамас нахъа ругел чагӀазе жоба гъобай жинца гьабичӀого букӀине, гьединан жоба гъобай гъодинан гъос Къуръан цӀалиялъул сужда гьабунани гъозие жоба гъобай ккезабулеб букӀиналъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ولو قرأ آيتها فركع بأن بلغ أقل الركوع ثم بدا له السجود لم يجز لفوات محله. Гьанже имамас яги отдельно как балугев чияс гъоб Къуръан цӀалиялъул сужда гьабизе сунатаб аят цӀалананани, цинги гъов имамас яги отдельно как балугев чияс рукугӀ гьабунанани гъоб аятги цӀалун, гъов жив щеялдалъун рукугӀалъул бищун дагьаб къадаралде нехеца жиб абураб, как балугев чиясе бокьидал жинца жиндирго кӀиябго жаниса хъат кӀиябго наквалда хезе, гьединан къулиялдалъун бищун дагьаб рукугӀалъул букӀулин абун. Гьеле гьеб бищун рукугӀалъул дагьаб къадаралде гъов щвананани рукугӀ гьабун, гьеб мехалъ гъосда тӀаде ракӀал тӀаде бачӀанани жинца Къуръан цӀалиялъул сужда гьабилинан жин абун. Дица имамлъун вугев чияс яги отдельно как балугев чияс Къуръан цӀалиялъул сужда гьабизе суннаталъулеб яги тӀадаб аят цӀалананани, дица цинги рукугӀ гьабуна. Цинги дир ракӀал тӀаде бачӀана дица Къуръан цӀалиялъул сужда гьабилинан жин абун. Гьеб мехалъ дие гъоб Къуръан цӀалиялъул сужда гьабизе бегьуларила, щайгурелъул доб Къуръан цӀалиялъул сужда гьабулеб бакӀал дихъа уже борчӀун букӀиналъе гӀоло, гъолъул сужда гьабизе суннаталъулеб бакӀал бугила, алхӀамалда хадув вахъун чӀун вугеб мехалъ гъос гъоб аятги цӀалун хадуб жеги рукугӀалда иналда цебе гьабизе кколеб жо бугила доб. Ас цинги рукугӀалда араб мехалъ гьабизехъин бугила, гьениб уже гьабизе бегьуларила доб Къуръан цӀалиялъул сужда, щайгурелъул долъул бакӀал борчӀун букӀиналъе гӀоло. ولو هوى للسجود فلما بلغ حد الركوع صرفه له لم يكفه عنه. Къуръаналъул сужда гьабизин абун, как балугев чи жив къулананани, гӀодове къуланани, цинги гъов рукугӀалъул гӀурхъиялда жив щвараб мехалъ, гъос гъоб гӀодове къули рукугӀалъе соризабунанани, мисалалъе босун, дица алхӀамалда хадуб Къуръаналдасан цӀалана, Къуръан цӀалиялъул сужда гьабизе сунахьулеб яги тӀахьулеб аят. Дун къулана цинги Къуръан цӀалиялъул сужда гьабизин абун. Гьанже дун доб рукугӀалъул гӀурхъиялде щвараб мехалъ, ай дица кӀиябго хъат накуялдагилъун гӀодов къулана дун, рукугӀалъул гӀурхъиялде щвана. Цинги дица соризабуна гъоб суждаялъейин абун дун къулараб жо, рукугӀалъейин абун соризабуна, рукугӀго дица гьабилин абун, рукугӀалдасан гьеб гӀодове суждаялъе къулиялъ гӀей гьабуларила. Гъос цинги цӀидасахъ эхедги вахъун, цӀидасахъ рукугӀ гьабизе кколела. Щегорехъе нехеца абуна, цогидаб жоялъул къасдалда гъос гъоб гьабунанани нехеца цӀалун букӀана гъосул гъоб махьуларин абун. Ай рукну чияс гьабунани цогидаб жоялъул къасдалда гъосул гъоб рукну махьуларин абун, цӀидасахъ гьабизе кколин абун. Эхи гӀоло гьанибги гъов къулун вукӀана Къуръан цӀалиялъул сужда гьабизин абун. РукугӀалда щвараб мехалъ гъос гъоб рукугӀалда соризабун. Гьехъ цинги гӀей гьабуларила рукугӀалъул бакӀалда гъосие гъоб къулиялъ гӀей гьабуларила, цӀидасахъ эхедги вахъун, гъос цӀидасахъ рукугӀ гьабизе кколела. وفروضها لغير مصل نية سجود التلاوة وتكبير تحرم وسجود كسجود الصلاة وسلام. Нехеца анхизан бицана Къуръан цӀалиялъул сужда гьабизе суннатаб бугин абун, гьеб Къуръан цӀалиялъул сужда гьабиялъул аят рагӀарав чиясеги, гьединго гьелъухъ гӀенеккарав чиясеги. Гьанже гьеб Къуръан цӀалиялъул сужда гьабиялъул фаризаял тӀадал жал щалин абунани, как бала гьечӀев чияс, ай как бала гьечӀев чияс, гъоб Къуръан цӀалиялъул сужда гьабизе суннатаб аят яги тӀадаб аят цӀалананани, гъолъул фаризаял жал, тӀадал жал как бала гьечӀев чияс жиб цӀалулеб бугонани. ТӀоцебесеб Къуръан цӀалиялъул сужда гьабизейин абун ният гьаби бугила. КӀиабилеб как бухьиналъул Аллагьу акбар аби бугила. Лъабабилеб цо сужда гьаби буго. Къуръан цӀалиялъул сужда цо нухалъ гьабизе буго, кӀиго нухалъ гьабизе гьечӀо. Какил суждаялда гӀадинан тӀадал жал добаги гьабизе кколела. Къуръан цӀалиялъул суждаялдаги какил гьабизе кколеб суждаялда гӀадинан тӀадаб жо букӀунела. Мисалалъе босун, анкьабго лага гӀодов хъвей, цинги гъоба хӀалхьи гьаби, тӀумаънинат жинда абулеб хӀалхьи гьабун гъова чӀей. Гьединан тӀадал жал какилъ букӀунеб суждаялда релълъун, гьагъаб Къуръан цӀалиялъул суждаялдаги гьабизе тӀадаб букӀунела, амма какилъ гӀадинан кӀиго сужда букӀунарин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда Къуръан цӀалиялъул суждаялда. Гьединго ункъабилеб Къуръан цӀалиялъул суждаялъул фаризаял жалазасан салам кьейги буго. Гьеб буго как бала гьечӀев чияс Къуръаналдасан Къуръан цӀалиялъул сужда гьабиялъул аят цӀалулеб бугонани, гъо как бала гьечӀев чияс гъоб Къуръан цӀалиялъул суждаялъул фаризаял жалазулъ гьабизе кколеб. Амма как бала вугев чиясе щиб жойин абунанани, гъос как бала вугев чияс сужда гьабилила, ниятги гьечӀогунин абун, хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Къуръан цӀалиялъул сужда гьабизин абун ният гьабизе кколарила какилъ гъов Къуръан цӀалиялъул сужда гьабулев вугев чияс. Гьединго как бухьиналъул Аллагьу акбарги абизе кколарила дос. Гьединго саламги кьезе бегьуларила гъос, саламги кьоларо. Суннатабги бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда какилъ Къуръан цӀалиялъул сужда гьабулев чиясе гъов сужда гьабиялъе жив гӀодове къулулеб мехалъ гъоб къулиялъе жинца Аллагьу акбар абизе, дов сужда гьабун эхеде вахъунеб мехалъги Аллагьу акбар абизе. Гъове къулулеб мехалъ кӀиябго кор борхизеги суннатаб гьечӀила, Къуръан цӀалиялъул сужда гьабизе инаб мехалъ Аллагьу акбар абун кор борхизеги суннатаб гьечӀила. Гьединго гъобаса, ай суждалдаса эхеде ворхараб мехалъ, гъобаги кор борхизе суннатаб гьечӀила, гьелъул гӀаксалда кор борхизе карагьатараб бугила. Гьединго гъоб сужда гьабун эхеде вахъиналда цебе нехеца абуна, какида жанив вугеб мехалъ, кӀиябго суждаги гьабун эхеде вахъун мехалъ истирахӀат, рахӀат гьабиялъул гӀодов чӀей гьабизе суннатаб бугин абун. Гьениб Къуръан цӀалиялъул сужда гьабураб мехалъ какилъ гъоваса эхеде вахъунаго суннатаб гьечӀила гьеб рахӀат гьабиялъул гӀодов чӀей гьабизин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويقول فيها ندبا». Гъоб Къуръан цӀалиялъул сужда гьабулеб мехалъ гъоб суждаялда абилила суннатаб букӀиналъул рахъалъан, суннатаб бугила Къуръан цӀалиялъул сужда гьабулеб мехалъ гьеб суждаялда абизе: «سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره بحوله وقوته، فتبارك الله أحسن الخالقين абураб дугӀа цӀализе суннатаб бугила гъоб Къуръан цӀалиялъул сужда абур мехалъ гьеб суждаялда. Нехеца гьеб доб какил анкьабилеб рукнулъин жиб кколеб, доб кӀиябго суждаялъул бицунеб бакӀалдаги цӀалун букӀана. Гьелъул магӀнаги щибин абунани, дир гьумералъ сужда гьабунила, гьедина гьев Аллагьасе жинца гьеб гьумер бижарав, гьеб гьумералъе жинца суратги гьабурав, ай гӀажаибаб куцалда Аллагьас жиб бижараб, жинца Аллагьас гьеб гьумералъе кӀиябго бер гьабун, мегӀер гьабун, кӀиябго гӀин гьабун, гьединаб куцалда жинца гьумер бижарав гьединав Аллагьасе дир гьумералъ сужда гьабунин абун. Гьединго гьев Аллагьасе дир гьумералъ сужда гьабунин абун, Аллагьас доб бетӀералда гӀиндулги, гьединго бералги гьарурал, жиндир хӀавлу, ай хӀалалдалъунги Аллагьасул жиндир къуваталдалъунги, гьев ТӀадегӀанав Аллагь жив ТӀадегӀанлъанила жиндир сифатазулъги, гьединго жинца гьарулел пишабазулъги, жиндир лъикӀлъалаби цӀикӀкӀиналъулъги ТӀадегӀанав Аллагь ТӀадегӀанлъанила жив сурат гьабулезул бищун лъикӀавлъунги жив вугев. Гьеб дугӀа цӀализе суннатаб бугила Къуръан цӀалиялъул сужда гьабулеб мехалъ гьеб суждаялда. فائدة: تحرم القراءة بقصد السجود فقط في صلاة أو وقت مكروه وتبطل الصلاة به. Пайда бугеб бакӀал бугила гьаб. ХӀарамаб бугила Къуръан цӀализе гӀицӀго, Къуръан цӀалиялъул сужда гьабизеялъул къасд-нияталдалъун Къуръан цӀализе хӀарамаб бугила. Какилъги, гьединго карагьатаб гӀужихъги. Карагьатаб гӀужал нехеца бицун букӀана, цӀалун ун букӀана. Гьеб бугин абун, рогьалил как тӀобитӀун хадубги, бакъ холчо къадаралъ, ай хечалъул къадаралъ жиб эхеде борхизегӀан. Гьединго бакъанил как жинца тӀобитӀун хадубги, бакъ тӀерхьинегӀан, гьединго бакъ зоб бакьулъе битӀун жиб щвараб мехалъги рузман къоялъул хутӀунин абун. Гьеле гьел карагьатаб гӀужихъ, гьединго какихъги Къуръан цӀализе хӀарамаб бугила гъоб нияталдалъун, ай Къуръан цӀалиялъул сужда гьабизе ният гьабиялъул нияталдалъун гъодинан Къуръан цӀализе хӀарамаб бугила какихъги, гьединго как базе карагьатаб гӀужихъги. Гъодинан ниятги гьабун, цинги сужда гьабунани гъос какихъ, гъосул какги батӀуллъулин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Ай гъодинаб къасдалдалъун Къуръан цӀаланани какихъ, гъадусан гъос сужда гьабунани, гъосул как батӀуллъулила. بخلافها بقصد السجود وغيره مما يتعلق بالقراءة فلا كراهة مطلقا. Гьеб Къуръан цӀалиялъул гӀаксалдила, гъоб Къуръан цӀалиялъул сужда гьабиялъул къасд-нияталдалъунги цадахъ гъолда цогидаб ниятгун цадахъ гьабулеб бугонани, Къуръан цӀалиялъул суннатал жалаласан Къуръан цӀалиялда жиб хурхунеб, мисалалъе босун, тартибалда цӀализе абун, гъодинал суннатаб жалазул къасдалдалъунги, Къуръан цӀалиялъул сужда гьабиялъул къасдалда цадахъ гьединаб ният гьабунанани, мутӀлакъго Къуръан цӀализе карагьатабцин гьечӀила. МутӀлакъго абиялъул магӀна кколеб буго, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда жиб хъвалеб бугеб, батӀалъи гьечӀила, карагьатаб гӀужихъ цӀалун букӀа гъособ, яги какихъ цӀалун букӀа, гъодинан Къуръан цӀалиялъул сужда гьабиялъул нияталда цадахъ цогидаб жоялъул ниятгун цадахъ Къуръан цӀаланани, какихъ букӀа, карагьатаб гӀужихъ букӀа, карагьатабцин гьечӀила. Амма жибго гӀицӀго Къуръан цӀалиялъул сужда гьабиялъул къасдалда Къуръан цӀалун бугонани какихъ яги карагьатаб гӀужихъ, гьеб мехалъ хӀарамаб бугила. ولا يحل التقرب إلى الله تعالى بسجدة بلا سبب ولو بعد الصلاة. Аллагьасде гӀагарлъизе хӀалалаб гьечӀила сужда гьабиялдалъун, сужда гьабизе бегьуларила, хӀарамаб бугила щибниги сабабги гьечӀогун. Просто так чияс сужда гьабизе хӀарамаб бугила. Амма сабаб батанани, мисалалъе босун, Къуръан цӀалулаго, доб Къуръан цӀалиялъул сужда гьабиялъул аят бачӀана. Гьеб мехалъ щибниги хӀарамлъи букӀинищха, букӀунаро, наоборот, суннатаб букӀина. Яги сабаб ккана асде тӀаде нигӀматал рачӀин. Аллагьас асие чвахун нигӀматал кьуна. Гьеб мехалъги Аллагьасе шукру-рецц гьабун сужда гьабизе бегьула. Мисалалъе босун, асе химер гьабуна. Яхьунани рикӀкӀадун вукӀарав чи, сафаралда вукӀарав чи тӀагӀун вукӀун, мисалалъе босун, тӀаде вачӀана. Яхьунани тушбабазда тӀад бергьенлъи бусурбабазда щвана, шукру гьабиялъул сужда гьабизе бегьула. Гьеб мехалъги гьединал сабабазе гӀоло хутӀун, щибниги сабабги гьечӀогун, Аллагьасда гӀагархьизейин абун сужда гьабизе хӀалалаб гьечӀила, хӀарамаб бугила. Как бан хадусан бугонанигицин гьединан щибниги сабабги гьечӀогун сужда гьабизе бегьуларила. وسجود الجهلة بين يدي مشايخهم حرام اتفاقا. Жагьилал чагӀаца гьабулеб суждайила жодорго машайихзабазда цебе, жодорго мугӀалимзабазда цебе, жагьилал гӀадамаца гьабулеб суждайила гьеб хӀарамаб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, киналниги гӀалимзаби тӀад рекъон. Гьанже гъосул заманалда гъодинал машайихзабазда цебе сужда гьабулеб букӀун батилаха жагьилал чагӀаз, гъоле гъоз гьабулеб суждайила гьеб киналниги гӀалимзабаз тӀад рекъон хӀарамаб бугин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гӀелмуялда нахърихьине, гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида нехеца, Аллагьас хъван батанани, цӀализе как батӀул гьабулеб жалазул бицунеб бакӀал. Нехеца гьаб дарс гьаниб тана. والحمد لله رب العالمين.